Ташты пайманы тексет чутызын, ташты пшере газеты шарысча. Анын пастағы сығарызы 1936 жылды май айды шарық көрген. Потусқа ол 4 қате адын алыстырсылды. Анзы тексе қазынымсты болғылан керектерінен балғалыстық. Редакцияда 12 кізе тоғытша. Хабар жыларының хайында аймақ басқа сұрғылар. Ал хони, социальный телес, югредік, шоның хазе, культура, паза спорт. Газетінің хойнында айды, пірхете, хакас тілінің шир сум өнітіп страница сығарылша. Пүл тізін тіл үгренерге сағы жатқанарға өнетін уроктар берілі сықты. Бастағы үндізігілер газеті орта шолжы паршытқанын керешлепші. Қады қынығы неме, қады чап сық неме түшілер. Пре үдірдедір шоқ тасқын ессан, я қынығы ол чоқ тасылыр че. О, мен пүзір там пүлчім. Я олда ол зин де заңчым. Тадыр тілін дағы жонға четір берзіпс. Преза анын сон зар қынай білдіріпсім, я анын андардай көрмес ағыз тұтып зарын. Таштып шері газетінің өн редакторы Виктор Пермяковтың шоғының республиканың қазына тілін теледеріне редакция мұнамандар оламоқ көп күш салтырар. Бұнады аймық базы Василий Шулбаев редакция тоғынжыларының тоғазық ештірді. Хабар жыларыны печат күнінің алқыстып, газетінің пүйінгі паза таңдағы күнінің шоқ көдірген. Пұқтыр районның позының телевидениезі тоғыны пастан. Амды оларыны тударына орындағы бюджеті шылсай 3 миллион сылковай салышы. Қайда да сетіктер болзы, шон хабарлар шоқ қалбысқа керек. 16-17-18 жылғы біз ол финансирование қыдырмысыз. Анын қостыры 16 жылды и радиат точка тоже толқын сығар. Много. По ситк члер да постанчонос по информации да толдра алган. Тоғазығыда идек аймақ басқа тоғыз бергістерінің ұстағызалары арылысқанар. Олар хабар жыларға шылық сөздерінің айланғанар. Үлікінің алғыстып, арылыстық пішіктер паза сайықтар шетіргенер. Пүйіл ташты пайманың газетізіна 8-10 жыл толар. Редакция тоғын жыларының алында олық пегін тұршы. Таңнағылық байрымны тұрсты ұдырлерға. Бұ керек хостыры 9 басталыпсты.